Дії Януковича так загнали людей пустих в кут, що сьогодні його вина в тому, що така вже трохи підвинила перейшла Е, ми Янкович, е, і ces exceptions, ces avisements ont délimité un endroit que ils vraiment poussés les gens dans leur bien-être franchement, la limite a été autant dépassée. він за 2 місяці зробив кроки на зустріч людям, не бив, не саджав, не блокував дороги, пішов Si pendant deux mois il avait fait quelques pas à la rencontre des gens, de ceux qui s'opposent à lui sur le Maghreb, s'il n'avait pas commencé à tabasser les gens, s'il n'avait pas bloqué les routes, etc., tout ça ne pas arrivé. Et avec ces dernières lois de la

Alors, tout ce que nous voyons aujourd'hui, euh, la, la douleur des gens, le sang versé, etc., tout ça fait partie de ce qui est finalement un projet Yanukovych. Et aujourd'hui, les gens ne peuvent plus souffrir ne peuvent plus supporter ça, c'est terminé. Vous le voyez. Alors, qu'est-ce que veulent maintenant les manifestants Vous l'avez dit, euh, Yanukovych a été très très loin, il y a une surenchère, une dérive autoritaire. Est-ce que les manifestants. Veulent sa démission, veulent son départ, qu'est-ce qu'il demande précisément Les gens sont sortis dans la rue pour leur choix européen, pour aller vers l'Union européenne. Les gens sont sortis dans la rue pour leur choix européen, pour aller vers l'Union européenne.

Une personne qui a volé nos droits, une personne qui nous a mis à genoux, ne peut jamais, ne pourra plus jamais être notre président. Mais cette personne ne va pas quitter aussi simplement son poste de président. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, les gens essaient de trouver toutes les solutions pour l'amener à finir une nouvelle Сьогодні навіть є заява, що є люди і організації громадські, які вимагають, щоб він це зробив протягом 24 годин зараз. Nous nous mettons, il y a même euh, des euh, la société civile de jeu et du monde de cette édition maintenant dans, le, dans, dans les 24 heures. Nous nous допомогла Україні зупинити диктатуру. Nous nous adressons à l'Europe pour que l'Europe ne se tienne pour quelle Aide à arrêter ce processus de mise en place de dictature qui se dévient. Et je crois que pour l'Europe, ça deviendra un grand problème d'avoir une dictature qui se situe dans le centre géographique de l'Europe. Ми просимо, щоб були задіяні всі методи, які зупинять цю владу. А на наш погляд, постій українці вважають, що це фінансова перевірка їх активів, бо для цієї людини, для Януковича, для його команди гроші це все.

L'Europe a vraiment, je crois, les moyens, tous les moyens d'agir et de faire quelque chose parce que vraiment, les Ukrainiens vous le demandent. Alors, parfois, on a dit dans la presse occidentale qu'il y avait eu un essoufflement de la, de, la, de la vague de contestation. Les événements hier ont prouvé le contraire. Est-ce que c'est une pure propagande Est-ce que c'est vrai Ou au contraire, les manifestants sont toujours mobilisés, fortement mobilisés Інколи тут була думка в Європі, що е, опозиція в Україні Боленькі, чи той рух опозиційний задихається, е, але не побачили вчора, що ні, що що навага там це жавріє і що рух дуже активний. Є. Чи ви бачите там якісь маніпуляції, чи як ви відчуваєте це з, з я, вашої сторони? Я можу зараз говорити вам так, як є, бо я там постійно і я відповідаю зараз за свої слова. Да, можу сукіста сла. Е,

Et ce qui arrive, et vous voyez ce que vous voyez aujourd'hui, parce que chacun essaie uniquement d'aller dans la direction qui lui semble la plus confortable et la plus agréable. Et même euh, à l'intérieur, au sein de l'équipe de Yanukovych, beaucoup de gens jouent leur propre carte. Pour exemple, à la Uh, Medvedchuk a uh, Une personne euh, qui s'appelle Medvedchuk, euh, qui était l'ancien président dis, chef de l'administration du président Kuchma, et qui a des liens de parenté avec Poutine, puisque Poutine est le euh, parrain d'un des enfants de Medvedchuk, Medvedchuk a clairement affirmé que nous allons chasser tous ces mouvements Et Medvedchuk, qui est un ancien homme politique ukrainien, comme je l'ai dit, a fait cette déclaration alors qu'il était en Russie après une rencontre avec Poutine. При тому, що ми завжди на Майдані звертались до простих людей в Росії і завжди їм говорили від першого дня маніфесту: люди, ми абсолютно хочемо зі всіма в цьому світі бути мирними. Це мова йде лише за політичні ігри і за те, що Україну хочуть купити. Але Майдані Сусідисідві. Euh, nous avons toujours dit, même euh, par rapport à, à nos voisins de Russie, nous ne sommes pas ici pour un jeu politique quelconque, nous sommes là pour défendre notre dignité, notre liberté de choix. Et nous ne voulons entrer dans aucun autre jeu. Alors, un, un autre débat qui a lieu maintenant, euh, c'est qu'on entend qu'on voudrait diviser l'Ukraine et euh, la diviser entre...

Mais son argent et ses avoirs, il les met en sécurité en Europe. Deuxième chose qu'il a dit, contre ceux qui se sont érigés contre lui, c'est qu'il allait les détruire. Et alors, il le fait. Alors, euh, ce qui est intéressant, c'est aussi de parler de votre engagement, vous l'avez dit, vous êtes donc depuis le début de ces manifestations présentes votre conjoint est également sur place vous expliquez que vos téléphones par exemple ont été brouillés tous les jours je suppose qu'au quotidien c'est une situation qui est compliquée vous dites que vous êtes d'abord très actif dans ce monde votre mari est aussi là vous dites que c'est difficile d'avoir un contact avec lui parce que vos téléphones sont en train de se débrouiller comment vous le faites qu'est-ce que vous pouvez faire je suis une personnalité publique et j'essaie d'utiliser maintenant ma voix pour vous raconter ce que je ressens et ce que je vois et que je vis au quotidien depuis plusieurs semaines maintenant pour vous dire ma vérité, la vérité. C'est ce que je veux, que ma sans tout ce que je souhaite, c'est que mon pays reste uni et qu'il ne soit pas divisé. Et tout ce que je veux, c'est que mon pays rejoigne l'Europe. Et peut-être que ce n'est pas un hasard si en 2004, euh, Dieu m'a donné, je dirais Dieu, m'a donné la possibilité de gagner l'Eurovision, peut-être pour aujourd'hui pouvoir en parler. Je peux venir en Europe pour dire ce qui se passe en Ukraine et je peux venir en Ukraine aussi pour, le, pour dire à mes collègues et à mes amis ukrainiens ce que représente l'Europe. Et je ne suis pas homme ou femme politique, mais je suis une simple Ukrainienne qui souhaite vivre. à vivre selon euh, ce que moi j'apprends des valeurs. Я нічого не боюся, тому що я говорю правду. Я puisque je dis la vérité. И ніколи, ніколи в світі ніхто не вірив у злучайного політика. Завжди вірили простим людям. Personne au monde n'a jamais cru en politicien menteur, mais on a toujours cru les gens. Simples. Я не знаю, скільки прихильників після своєї діяльності збере Янукович, але я знаю, що в Україні все більше і більше людей, які проти цієї диктатури. Я не знаю, скільки людей Янукович буде розуміти в цьому віде, але я знаю, що в Україні все більше і більше людей супроводжує цей діяльність. З цим політиком не можна мати справи. Мені здається, він вичерпав свій ліміт. Je crois qu'avec ces hommes politiques, on ne peut plus rien faire, on peut plus avoir dans la passion avec eux, et on ne peut plus la C'est une bonne chose, c'est détruisable. Yannick Orchnouma a le droit de vivre à l'instant président. Il n'a plus le droit d'être président. Oui. Merci beaucoup. Merci oui. beaucoup. Juste une toute petite question, si elle croit à la proposition de Yannick Orch, de cette commission pour réunir l'opposition. J'ai dit que je voulais aussi proposer à Yannick Orch à

Або якщо члени його команди, уряду, почнуть втрачати ці гроші. Або якщо ті люди, які працюють до своєї екіпи, почнуть також відчувати, що їх заборі є вимогами. Або коли олігархи, які підтримують цю владу, почнуть втрачати свої гроші. Або якщо ці олігархи, які підтримують цю владу, почнуть також відчувати, що їх заборі є вимогами. Цей президент Янукович ніколи не буде дбати про людей, він лише буде дбати за гроші. Le président Yanukovych ne va jamais faire attention aux gens, ce qui l'intéresse, c'est le matériel, c'est ça. Il ne cache même pas publiquement ce qu'il possède. Et c'est la démocratie qui meurt en Ukraine. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. On voit, c'est